Pemilihan Nanang Galuh Banjar tahun 2025 nang dilaksanakan Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, Olahraga, wan Pariwisata Banjarmasin sudah memasuki babak semifinal di Wetland Square, Jalan Ahmad Yani, Pal 3,5, Banjarmasin Timur, malam Selasa 14 April 2025. Dari 96 peserta, setelah melalui berbagai tahapan, terpilih 24 peserta melanjutkan ke semifinal, yaitu 12 urang Nanang wan 12 urang Galuh. Pemilihan Nanang Galuh Banjar tahun 2025 nang dilaksanakan Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, Olahraga, wan Pariwisata Banjarmasin sudah memasuki babak semifinal di Wetland Square, Jalan Ahmad Yani, Pal 3,5, Banjarmasin Timur, malam Selasa 14 April 2025. Dari 96 peserta, setelah melalui berbagai tahapan, terpilih 24 peserta nang melanjutkan ke semifinal, yaitu 12 urang Nanang wan 12 urang Galuh. PLT Kepala Disbudporapar Banjarmasin Fitria, wayah ditakoni Prima TV, memadahakan, 12 urang Nanang wan 12 urang Galuh ini nantinya akan tampil menunjukkan bakat wan kemampuannya, mulai dari pengetahuan kebudayaan, public speaking, hingga talenta seni. Fitria menyatakan pemenang Nanang Galuh nantinya harus mampu menciptakan kreativitas pengelolaan ratik nang wahini menjadi isu luar biasa di Banjarmasin. Jadi, pada malam hari ini, tanggal 14 April 2025, dari panitia pelaksana yang digawangi oleh bidang kebudayaan, bahwa dari peserta 96 menjadi 48 ya, setelah wawancara beberapa tahapan yang dilalui, yang dilaksanakan oleh panitia. Dan malam ini terjaring 48 menjadi 24. Jadi 24 itu ada 12 pasang Nanang, 12 pasang Galuh untuk menuju juara ya, Final. Penetapan juara final, kegiatan final. Sebelumnya antusias dari peserta sendiri seperti apa, Bu? Untuk mengikuti? Antusias peserta semua, dari panitia menyampaikan bahwa peserta ini semuanya antusias. Mereka semua baik-baik, maksudnya baik itu mereka semua punya apa, ide-ide kreatif, dan memang di dalam pelaksanaan nantinya juga ada apa, arahan langsung dari Bapak Wali Kota dan Ibu Wakil Wali Kota, yang mana nanti mereka pada saat ditetapkan menjadi juara itu harus melakukan apa, bisa membuat tantangan terhadap pengolahan sampah. Nah, jadi itu salah satu mungkin dalam kegiatan mereka nanti pada saat karantina, bagaimana mereka bisa memahami dalam pengelolaan sampah dan mengedukasi masyarakat atau sampel yang bisa mereka jadikan untuk penilaian daripada para juri nanti. Fitriah memadahakan, ajang pemilihan Nanang Galuh adalah sebagai sarana pembinaan wan wadah generasi muda untuk lebih mencintai budaya wan pariwisata daerah.